Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ Россиын Конституцие воштонъёс пыртонъя куара сётон кутскиз. Участокъёс усьтӥськизы элькунамы но. Дэбес ёросысь Пичи Кизьна гуртысь Серебренниковъёс кеч ферма возё, нош йӧлзэс интыяны уг быгато, кисьтано луо. Рапс кизёно бусыоссэс йылтӥзы туэ Вавож ёросысь «Колос» возёсын. 900 гектар интые 1300 каризы. Ижкар «Весть Победы» нимо огъя Россия акцие пыриськиз. Со улсын ужрадъёс ортчизы, валтӥсез шор площадьын. Туннэ Россиын Конституцие воштонъёс пыртонъя куара сётон кутскиз. Участокъёс усьтӥськизы элькунамы но. Валтӥсь нунал 1-тӥ пӧсьтолэзь, но куара сётонэз кышкыттэмлыко карон понна со арня ӵоже кыстӥськоз. Куара сётон вань эскериськон куронъёсты чакласа мынэ. Валтӥсь висъетэ: трос муртэ уг лэзё, паспортсэс но лыктӥсьёс палэнысен возьмато. 1-тӥ нуналаз ик быръёнъёсы пыриськизы Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Нырысь ик мынам туннэ тодэме потэ, кызьы улозы вуоно егит пиналъёс, чтоб соослэн медаз луы сыӵе воштӥськонъёс, кудзэ асьмеос ортчимы 90-тӥ аръёсы. Асьме туннэ социальное государство, и соин ик кулэ, чтоб вань умоез мед луоз со гожтэмын именно Конституциын. Вераны кулэ, куара сётыны дорын пукыса но луэ. Со понна быръёнъёсъя ӧрилэн ёзчиосыз асьсэос куара сётыны кулэ луись ужкагазъёсты но урнаен. Коронавируслэсь утиськон понна лыктӥсьёс корка пыратэк ӧс сьӧрын сылозы. Со сяна, туэ куара сётонэ азбарын вань улӥсьёсын ӵош луэ. Со понна ульчаосын тентъёсын шобыртэм интыос радъямын. Тодады вайто, кунлэн Конституцияз пыртэм валтӥсь воштонъёс 12. Улӥсьёслы соосты валэкто ас мылкыдчиос, волонтёръёс, соос карысь урамъёсын ужало. Каждому волонтёру у нас помимо футболки выдаётся ещё свитшот. Это футболка с длинным рукавом и ветровка. Ветровка, она же дождевик. Со борды маска, перчатки но Конституцие пыртоно воштонъёс сярысь ивор кагазъёсын сумка. Кыӵе соослэн пуштроссы, валэкто кар урамъёсын ужась волонтёръёс. Калыкез ми, марым, кызьы шуод, ум кыскиське именно, чтоб мед мынозы ведь, агитировать, ум агитировать тӥське, а просто вераськом, кытчы мыныны голосовать тыны, мар карыны, кыӵе поправкаос вань, соос сярысь гинэ валэктӥськом. Татын поправкаос вань туж, пиналъёс сярысь но поправкаосыз вань, пенсионеръёслы но поправка вань. Азьло Конституциын сыӵе ӧй вал. Сохранение природного богатства тани тоже. Воштонъёсын буклетъёсын Конституцие пыртоно 12 воштонъёс сярысь верамын. Соин мудыс семьялэн дунлыкез, уждун, пенсиос. Регулярная индексация пенсий и норма минимального размера оплаты труда не ниже прожиточного минимума — это как раз те важные гарантии социального государства, которые Россия в 1993 году не могла обеспечить. Пришло время закрепить их в основном законе. Очень важно, что в Конституции фиксируется уважение к человеку труда. Это будет означать, что все органы государственной власти, местного самоуправления должны будут создавать условия поддержки ветеранов, наставников. Конституцие воштонъёс пыртон пумысен куара сётон туннэ нуналысен, 25-тӥ инвожое кутске но арня ӵоже кыстӥське. Со юромо вирусэн сэрен трос калыкез люкантэм вылысь каремын. Быръёнъёсъя комиссиослэн ужан радлыксы пӧртэм, тодматскыны луэ ЦИК-лэн вотэс бамаз. Нош огъя куара сётон 1-тӥ пӧсьтолэзе юнматэмын. Та нуналэ участокъёс 8-ысен 20 часозь ужалозы. Лиана Слесарева, Илья Дерендяев, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Дэбес ёросысь Пичи Кизьна гуртысь Серебренниковъёс ферма возёс усьтӥзы. Кылем арын соос «Агростартап» ӵектосын вормизы. Туэ 80 пала кечъёс вордо, нуналаз 90 литр кыско. Но вань кыскем йӧлзэс кисьтоно луо. Мугзэ тодэ Вероника Ваулина. Дэбес ёросысь Пичи Кизьна гуртысь фермеръёс 80 котыр кечъёс вордо. Соос ӟеч выжыысь басьтэмын. Тужгес но дуноез 25 сюрс манет сылэ. Ӟеч выжыысь кечъёс, техника, йӧл кыскон аппаратъёс Дэбес ёросысь Серебренниковъёс «Агростартап» ӵектос улсын басьтӥзы. Фермер возёс усьтыны соослы кылем арын гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство 3 миллион манет висъяз. Нырысь пудозэс гурт котыразы возизы, туннэ пудо йырзы йылэ, выль ферма ӝутон борды басьтӥськизы. Татын мойка луоз, доильный аппаратъёсты мар миськыны. Вачак озьы ик татын ужез. Обшить кароно мар, всё. Ваньзы султо ини, сэре тазьы усьтӥськом и татӥ кыскиськом ини. Соос сыло туж умой, нокытсы но уг ни бырӟыло. Людмила Серебренникова, фермер возёсэн кивалтӥсь, вера, кечъёсты возён интыез ас коньдонэнызы ӝутыны кутскизы. Ӝыны уж быдэстэмын, шумпотымонэз, туннэ фермеръёс нуналаз 90 литрозь йӧл кыско, куректонэз, йӧлзэс нокытчы интыяны. Али дыре тани ми вуим ни 80-90. А ми устное соглашение лэсьтӥм вал Сарапулэн. И Сарапул, и тулыс но ми соосын вераськимы на. Кутом, шуизы, но али уг ни куто. Всё коронавирус, шуо. И мар кариськоды табере сомында йӧлэн? Козаослы кичкаськом, а ма карод на. Везде ветлӥськом, везде кутэмзы уг поты та времяе. Гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерствоын кылдэм югдурлы валэктон сётӥзы. Скал йӧллэн туннэ нуналлы басьтоно дуныз 23 манет луэ ке, кеч йӧллэн 60 манет. Соин кеч йӧлэз басьтӥсьёс трос ик ӧвӧл. В связи с пандемией, к сожалению, реализация продукта из козьего молока немножко заморозилась, потому что люди выбирают другие категории продуктов. И возникла проблема со сбытом. Мы сейчас работаем над тем, чтобы подыскать им другие места по сбыту, но площадка Сарапула не отказывается от объёма. Сейчас они пока не готовы принимать по причине сложившейся конъюнктуры рынка. У нас ведь есть ещё перерабатывающие предприятия, которые используют козье молоко. Сейчас со всеми, с кем возможно, будем вести переговоры. Серебренниковъёслы кеч йӧлзэс вузан ужпумъя одно ик юрттэт луоз, оскытӥзы министерствоын. Уж кулэезъя мынӥз ке, шуэ Пичи Кизьна гуртысь фермер, кеч йӧллэсь ас продукцизэс но поттыны кутскозы. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». 900 гектар интые 1300. Сомындалы йылтӥзы туэ рапс бусыоссэс Вавож ёросысь «Колос» возёсын. Выль Бия гурт котырын та дыре таӵе сурет: котькытын ӵуж-ӵуж бусыос адӟисько. Рапслэсь кулэлыксэ но пайдалыксэ татын шӧдӥзы. Со ик вал мугез рапс бусыосты йылэтыны. Вӧйзэ вузаськом, нош ыжмыхез кыле асьме скалъёслы, пудо-животлы. Со туж ценной сиён, кудзэ басьтыны кулэ ӧвӧл ни. Со уже асьмелэн. Озьы ик рапс бӧрсьы мукет культураос но туж умой будо. Зерновойёс но туж умой будо, кукуруза но. Соин ик пумен площадьёссэс будэтӥськом. Кылем арын «Колосын» рапс кидыслэсь вӧй поттонъя цех лэземын вал, сое ялан ужатыны кулэ. Агрономлэн верамезъя, 1300 гектар вылын кизем рапсы туэ но уз тырмы, басьтыны чаклало. Нош кылем арын ог 300 гектарез утялтыны ӧз сюры. Кубистакей нимо кибы сииз. Сое быдтыны туртыса ик трос мушъёс но быризы. Туэ ке возёсын ыштонъёстэк со кибыен нюръяськыны дышизы ини. Вань куронъёсты чакласа, рапсэн кизем бусыоссэс кык пол суретъёсын пазязы ини. Нош та дыре синмез шумпоттэм мукетыз будос — люпин. Со сюрес дуръёсын но возь вылъёсын трос адӟиське. Дуннеын со сяська 200 пӧртэм, асьме палан аля одӥгез, трос аръемез. Та палъёсы со вуиз сад-бакчаосын, паркъёсын мерттон вылысь. Но кидысъёсызлы луыса ӝог вӧлмиз чакламтэ интыосы но. Тодосчиос люпинэз сьӧд списоке пырто, Сосновскийлэн борщевикеныз артэ. Адямилы со нокыӵе кышкытлык уг вайы, нош инкуазьлы кылдытэ. Будон интыяз кулэ будосъёсты согыны быгатэ. Мукет кышкытлыкез — пудо пӧйшуръёслы. Люпинын вань алкоидъёсыз. Соос турын сиись пудоослэсь тазалыксэс лябӟыто. Нош тросэн пудо возьман интые пумен люпинэз тырмыто ини. Но музъем бордын ужасьёслы та сяська бадӟым пайда но вае. Все виды люпинов — это очень хорошие сидераты. То есть они оставляют после себя, после возделывания, очень большое количество азота, переводят в доступную форму фосфор, калий. То есть с точки зрения, почва становится более плодородной. Нош люпин сокем медаз вӧлмы шуыса, сад-бакча возисьёслы сяськаез тӧлӟем берде турнаны кулэ, озьы кидысъёсыз музъеме уз согиське. Автомобильёслэн сигналъёссы, черкъёслэн гырлы жугем куараоссы но крезьгуро фонтанын лазер-шоу. Ижкар «Весть Победы» нимо огъя Россия акцие пыриськиз. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Ижкарысь ульчаосын ожгар кырӟанъёс чузъясько. 24-тӥ инвожое Россиын Вормон нуналлы 75 ар тырмонэз пусйизы. Но Ижкарын пандемилы луыса парадтэк. Арлы быдэ Ижкарысь Вормон парадэз юри учкыны лыктэ Шаркан ёросысь Антонида Шитова. Солы 86 арес. Туэ но песянаез нылпиосыз вайизы шоркармылэн валтӥсь площадяз. Кыӵе шулдыр, шуэ татын, нылпиос шудо. Нош аслаз пичи дырыз война вакытэ тупаз. Атаез 28 аресаз ож бусые кылиз. Анаез нош быдэс улонзэ колхоз ужлы сётӥз. Сӥё-дано колхозница нимен пусъемын. Антонида Максимовна туж жаля война вакытэ гуртъёсы кылем кышномуртъёсты. Война дыръя деревняын туж секыт улӥзы кышноос. Чисто пиосты войнае нуизы, чисто кышноос гинэ кылемын. Умойёссэ, валъёсты чисто войнае нуизы, уродъёсыз гинэ валъёс кылемын. Со урод валъёсын со кышномуртъёс геръен гыризы быдэс бусыез, воксё одӥг некытӥ но гыртэк кельтэмын ӧй валы. Чисто кышномуртъёс уез но ӧз кӧлэ но, туж умой ужазы, туж зол ужазы, кышномуртъёслэн пельпумазы чисто колхоз улӥз. Туж жалесь быремъёс, ивортэк ышемъёс, шуэ Антонида Максимовна. Вормон нунал со понна сӥлы праздник, но синвуостэк нокызьы уг луы. Туэ элькунмы Москваен ӵош парад ӧз ортчыты, но улосчиосмылы кивалтэт Ижкарлэн шор площадяз праздник дасяз. Лазерной шоуын возьматэмын луозы Ижкарлэн валтӥсь объектъёсыз. Со заводлэн башняез, Италмас сяська, милям куншетмы, милям юсьмы, озьы ик театрлэн образъёсыз, со валтӥсь образъёс, кудъёсыныз милям, ми тодӥськом Ижкарез. Тани со суредъёс. Ог-огзы бӧрсьы соос фонтан вылын адӟисько. Соосты азьланьто лазерлэсь но вулэсь шоу. Яркыт тылъёс 1945-тӥ арын Вормон нуналлы инбамын ворекъясь прожекторъёс выллем. Светлана Добрякова, Наталья Байгозина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Удмуртиысь студентъёслэн отрядъёссы гужемлы чаклам ужан интыосазы кошко. Нырысетӥосыз пӧлын сюрес вылэ потӥзы вожатойёс. Удмуртиысь егитъёс ужалозы Краснодар улосысь Туапсе ёросысь «Морская волна» лагерьын. Соос «Дельфин.ру» огъя Россия отрядэ огъямын. Гужемзы кык полэс пайдаё ортчыны кулэ. Уго нылъёслы но пиослы ужзы пумын нимысьтыз сертификат висъяськоз, нош со луонлык сётоз азьланяз вожатойёслэн элькун школаязы дышетыны. Элькунамы гужем ӵоже 570-лэсь ятыр лагерьёс нылпиосты пумитаны быгатозы. Нош ку соос ӧсъёссэс усьтозы, тодмо ӧвӧл на. Туннэ лагерьёс сменаосты усьтонлы дасьлыксэс эскеронзэс возьмало на. Учреждениос пӧлысь 70 процентэз санитар куронъёслы тупамзы сярысь ужкагазъёс басьтӥзы ини. Нош 15 бадӟым карсьӧр лагерьёс пӧлысь туннэ витезлы гинэ куронъёслы тупало. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназия туэ гужем карсьӧр лагерьёсын куинь профильной сменаос радъяны чакла вал. Со пӧлысь одӥгез пандемиен валче уз ортчы. Кык лагерной сменамы милям, именно этнокультурной направлениен лагерной сменамы милям ортчоз гудырикошконэ. Со бӧрсьысь бӧрсьы ортчись лагерной сменаос, кудъёсыз герӟаськемын луозы удмурт кылэн, удмурт культураен но проектной ужъёсын. Спорт сярысь. Паралимпиецъёс Сергей Пудов но Арслан Гильмутдинов Уфаын ортчем «Контрольный» нимаськись тренировкае пыриськизы. Йылпумъянъёс шумпоттӥсесь. Спортсменъёс асьсэлэн арлыдзылы тупась группаосын нырысетӥ но кыкетӥ инты басьтӥзы. Туж умой результат луиз, нырысетӥ инты басьтӥм. И, ну, со вал не то что соревнование, а в виде тренировка, контрольная тренировка вал. Но сётӥзы милемлы медаль, грамота, сыӵе вот умой тренировка и, ну, как бы, ӵошатскон. Спортсменъёслэн азьпалан одӥгез валтӥсь стартсы — Россилэн чемпионатэз. Али ӵошатсконъёс куарусён толэзьлы чакламын, нош ортчоз со котьку сямен ик Ижкарын. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.